Lactay Hamauta, Tawainti Suyuping, Nyaupahin Karhanki, Kangrai Kung Lactayki, Ancha Katung Karka, Yankaini Kiwangmi, Nyakarispa, Yachachirhanki, Amasua, Amakella, Amayuya, Amaoka, Kanampa, Chairai Kung, Tawainti Suyu Katung Lactaykita, Utispara, Tukuy Lactarunakuna, Hawari Kusunki, Amauta, Kami kanki maimana muku tarpu hatung wachukuna kai pacha kausaipi. Hangyapunin kachkanki laktaiki hatung yache kalyankitahmi laktakuna perkan tiariche. Munainikin ruran hapah kamachikukunata makikin yankarka makikin yankarka pukarakuna sumah perkanta yachainiki mantan Jamunko Hamauta Yuyaimunak Rimaini Kimantan Proximunko Imaimana Rurakuna Napaikuikin Hamauta Raurak Yunka Kunapi Mayu Mayunta Kwaitaspa Yawarmanta Yarkaimanta Wanyuspa Yachachihrinki Kuyapayeikin Utispa Chiri Korko Kunapi Kunakunata Wichaspa Anchach Agiska Kurektiki Yupaychaykin yapa erkekunak taitan Hatung laktakunapi Yachachispa Yachana wasikiman Utkailanya pawanki Manakalpayo Waikikuna yachachis sonkoikiwan Wauki amauta Kami kanki yachay munakpa Chakinin tasno Sapayaykipunin kanki Laktaykikunak Uyay pahancha suyaskan Kalangkitakmi Suikikuna araiku munasqa allin amauta upallalla ñakare. En el Incario fuiste el primero y floreció tu gran imperio. Por tu obra, ejemplo y sacrificio no hubo mentiroso, ocioso ni ladrón. Y lograste para el Tawa Inti suyo el universo asombro y admiración. Hamauta, eres el sembrador de ideales en el surco inmenso de la vida. Eres el arquitecto del nacionalismo y el albañil del patriotismo. Tu voluntad forja reyes y gobernantes. Tus manos plasman ingenieros y artistas. Sabiduría forma sabios y filósofos, y tu palabra crea industriales y financistas. Te saludo, maestro, que estás en la cálida selva, surcando en tu canoa los ríos, hambriento. Te saludo, Mauta, que resides en las punas frías, que escalando vas los cerros, sediento. Te venero, padre espiritual, que enseñas en urbes y barriadas, y que viajando vas en microbús, macilento. Maestro, hermano mío, representas el oasis donde la sed del ignorante muere. Constituyes la única esperanza que la patria requiere, y eres el incomparable apóstol que sin desmayo sufre.